Örneklerin nağışladı. Ayaz dede bu naratnı balalarğa bağışladı. Selâm aleyküm, Dilâver ağa, hoş keldiñiz! Aleyküm selâm, Diyar, sağ ol. Armançıq pek meraqlı bir mecmua. Men men onı pek begenem. Andan oquyım şiirler ve kimerdeki şiirler men içün faydalı ola. Masallar, şiirler, oyunlar. Kimerdeki oyunlar tekaran başına aqıl bere, dan. Oqumaq, resim etmek, çoq oyuncaqlar ve balalarğa onı oqumaq teklif etem. Armançıq mecmuasını ilk nomerasından biz yazıp alamız. Biz, bizim qorantamızda bütün nomeraları bar. Ve balalar içün bu pek faydalı mecmua. Anda oyunlar, şiirler, ikâyeler, o, balalarnı ana tilinde tanıttıra, bizim medeniyetimiznen, tarihımıznen, olarğa meraqlı olğan şekilde. 30-40 biñ qorantadan 2600 qoranta tüşüne, keleceginiñ balaları nasıl tilde laf etecek, o nasıl inkişaf olacaq, ana tiliniñ inkişafını tüşüne. Qalan 35 biñ qoranta tüşünmey zaten de. Onıñ içün biz bile alğa kelgende dedik, belkim qapatayıq, meraq olmasa, qapatayıq jurnalnı. В местах компактного проживания крымских татар существуют вайбер-группы, в которых общаются непосредственно соседи. Либо это могут быть группы школьные, либо детсадовские. Да? Вот. Соответственно, если в каждую вайбер-группу сделать э, рекламу вроде информации о том, что существует такой журнал, цена, качество, количество номеров, качество журнала, э, то соседи обычно реагируют, и даже те, кто не может, например, многодетные мамы пойти на почту и подписаться, то сосед какой-нибудь активный, да, может подойти спокойненько, подписать. Başqa balalar içün Ana tilimizde mecmua bizde yoq. O, tek bir armançıq. Alla bersin, daa olsun öyle mecmualar, amma bugün armançıqqa biz qol tutmasaq, oña yazılmaq kerek er qoranta, balalı qoranta.